Pamiarsa, Bali kadadosang genah pamargin KTT G20, molihang uratian khusus saking TNI Angkatan Laut antuk ngraksa katreptian ring pasisi Bali. Makatah kapal perang Republik Indonesia, KRI, pacang kasiagayang ring makatah genah. Manut Kepala Staf Angkatan Laut Kasal Laksamana TNI Yudo Margono ring sajeroning nyumekenin pangrincikan G20, TNI Angkatan Laut pacang ngutsahayang katreptian pamekasnyane ring pasisi Bali miwah Lombok. Kawentenan kapal-kapal perang pacang kasiagayang ring makatah genah, kajangkepin makudang-kudang pangupaya panereptian. Ngenenin wilangan KRI sane katedunang, kabaosang pacang anut saking pabuat ring lapangan. Tentunya nanti akan kita siapkan pengamanan di Laut Bali ini, khususnya Laut Bali dan Selat Lombok, ya, dengan kapal-kapal yang tentunya tadi yang sudah kita lihat bersama, ya, mungkin hampir sama seperti ini. Jadi ada kapal markasnya yang besar, kemudian ada kapal-kapal kombatan yang nantinya akan sebagai tabir untuk melaksanakan pengamanan di Bali. Ring galah inucap, Kepala Staf Angkatan Laut Kasal Laksamana TNI Yudo Margono ngaturang panyuksmaning manah antuk panganugrahan Ksatria Padma Nusantara sane kaicen majeng Puri Agung Blahbatuh, kalaksanayang ring duur kapal perang KRI Surabaya 591. Anugrah Ksatria Padma Nusantara maunteng nyikiang wewidangan pasisi sajebag Indonesia. Antuk rasa percaya sane sampun kaicen ring sajeroning mucukin Angkatan Laut, paiketan dane sayaga nglaksanayang amongan pinih becik. Pasisi ring Indonesia kadadosang jalaran nyikiang Nusantara. Barusan disematkan di atas kapal, ya, karena Padma Nusantara ini menyatukan wilayah laut Indonesia. Jadi Indonesia ini lautnya bukan sebagai pemisah, tapi sebagai pemersatu. Sehingga alangkah pasnya kalau itu saya laksanakan di atas kapal perang, sehingga bisa menyatukan seluruh Nusantara ini. Jadi saya ucapkan terima kasih penghargaan yang setinggi-tingginya pada masyarakat Bali yang telah memberikan kepercayaan kepada saya, memberikan amanat kepada saya, ya, untuk memimpin Angkatan Laut ini khususnya, ya, sehingga dengan support yang ada, kami siap melaksanakan tugas ini dengan baik. Ring galah inucap, Kasal taler nyukserahang sembako majeng para bendega ring benoa, kasarengin Wakil Gubernur Bali Tjok Ace miwah makatah pejabat sane lianan. Rai Swantara, Bali TV.